Kadokave aphan kachiningri kangtung lapen kapachini kangtung lapu helo. Netum Chirilangso Riso Nimso department mate member ahin pen station tin atum aphan nangkachiningri pon neng kehang ke lapu helo. Non nangkeleji July achiklo date 8 to 10, laso arni Riso Nimso ahin pen game and sport padoponji, laso station tin ba unit tin atum seta ba member atum an seta laso arni Chirilangso arong along nangchetongdun peji aphansi netum Chirilangso Youth Department ahin pen kadokave atum aphan netum nangchiningri pen nangpachini ponlo. Si laso arni abangke anuttin ba abangphutin a-member, a-station tin a-member atum seta laso arni nangchetongdun peji aphan lapen laso game and sport along nangchepatedun peji aphansi netum Chirilangso ahin pen asap ethe theni vet seta nangtum aphan nangchiningri pon pen nangpachini pon ingtunglo, la-anchotlo.